Sallam bira kolon mixi ma fala min yɛtɛ bɛ n tanan faxi n bara talu a a wota n xa magoro a a mixie mane naxa wota n ye xaxili mu lanxi. Ala xa xeera talu fe naxa ma fe belebele nara a talixune duniya tinxin mu na nondi mu na Ala yara gaaxu mu na a ɲan mu kolonde na Ala ra wuri ma solexe nan na hali arabe wo xotama naxe xui fala fede ke wo xa xurana xa e xui Makka kui na tɛmi kuye 900 kuye tongo senni anun senni nanu banbanxina gabi arabu gabi le kwalti ma kankan no xa kuye e bonse na fa logo logo Makka e fa nanan batuma e muhima ga el kabra bile makole na kuye na na bile fi na kuye 900 kuye tongo senni na kuye na lan kuye senni ma Hubalu, Lata, Uzza, Manata, Safa, Naila na Hubalu Kurasi kai gbe nanu nake nanan yala anabillahi budama foto anu Ala xana miyan menan na nara Ala kompidi na xan fa Ala xa kirinba Ala xa matoxo a misilimi nan nuara a xa misilimi a diine ra wali ki soniya a mu xoloxo yo sa a xa diine kui. Donc Ala xa xera sallallahu alaihi wasallam nana talu ala xa won xili Ala fema won xa Ala kirinbaxaya won xa Ala batu kuye xa ɲɔn duniya wule xa ɲɔn tɔɲɛ kɛ xa ɲɔn duniya singe nu sɛnbɛma nanan gbe na seera sɛnbɛma nan gbe seera parce que kiiti mu na xa falaki i gbe mu yira kiiti mu na xa falaki wo nondi so nondi kanyi nondi yamu kulu sɛnbɛ na lu na xa nan gbe seera Ala xa xeera xa talu a xa nondi yamini nondi xa kolon nondi xa yamba wule xa ɲɔn tinkiñi xa fa nondi tɔɲɛge xa kana Ala xa xeeran talnama ama fala wa aki a ɲana ɲɔ a fala wa n baraxuni na ɲɛ wo xa n baraxu le sa a tamuna na bama bema fala wa yete banga magolo e mane na wota jifo de a bulangidi a kɛxi won tan naxan ma marigi man naxa woyo won be alqur'ana kuy qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairu ma yajma'una. Ala xa xeerar sambax won tanan ma wonta muses toxo ma duniya dali kuy hala ariyana naxa fisan kila be nkila fisa birin be Ala xa ariyana fi won ma Ala won taga jahannama be nkila fisa birin be Alla xay won be a tan makki xumma sa abari da findi mi xira ama findi xaxlamara imu findi daxuyra imam fa findi muslimira naxa falama la ilaha illallah Muhammad rasulullah kirin ba ya mu kuye batu i xa ki xumbara masa ami xila be xa ɲaxalen nara pende fa muslimiyara won ma ara tinxi ne meme wuli ke me wuli moxon nani birin fa na muslimiyara sesen fa yahudi amu ke lalama katiki amu ke lalama dina yo mu ke lalama muslimiya kelen kelen fe men badama ha do na meme ma na meme bil abin fa ina la ilaha illallah na meme yo fa dina batara ko la gati khore ma duniya bin ka ko la non dina la ilaha ha mi ge ge wasai fo la kha khaira Muhammad sallallahu alaihi wasallam afa kolon fa da kan fa la ilaha illallah mi ge fa sugu ko re no bagi ba kolon ha nyinne fammin Ala kha khaira finde he sa to Maka e khuila me nyinne fe ye teddelege wo ma nga sa khaira da ko mbolo nyinne be mi xibara fa na xam finde na miyam mera na miyam donge abara fa khuila na kan kelxe alama dina bara fa da finde dina sinem mera wo ngabile fe wo ngabile fe bili won fi de bismillah hali hile sika bakatu ina mage lo she sika bane na bota lo zigi masjid jinnan sana nyinne xa misidi sanna non de atinara Ala xa xeran tan salle da subaxe ma ana xarafe nyinne lixe men na xarafe nyinne fa ne bage boro xambira e bage boro xambira han e fa Ala xa xera fan kufude ameto Alla xa masebe adaga e sabari e xa xan e xa wali fari adaga xaran a xare na xan la baba na xare na ñongu yinne be hay fe xunyi sa Ala xa xera sallallahu alaihi wasallam ina xa bule xwanyi ina xa sa fa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Donc na kui na Ala xa xera no xa binyema a sabari a wasaso a tunna bege a tinqinyi a nondi a tarambe nabe da adaga woma adama adaga adama kolon adama naxa saniya adama naxa sutura adama naxa binja naxa binja sa adama ma mixi naxa anga kolon mixi naxa ba kolon singe mixi baba i baribana kodema baba tide kolon mixi nge some memu nga tide kolon anaxa masengu be aljanna tahta aqdamina ummata naxa wo xaari yana wasoba wo nge nan sanyi bumma. Donc nga xa dariya bara masen babe xa dariya bara masen xeme xa dariya bara masen gine be gine xa dariya bara masen xeme be xeme xa kolon tide gine ma fo Ala xa xeera to talu gine xa binya so fo Ala xa xeera xa talu anaxa a gine ami xibi ñenera Ala ñi ami xime yele fuma fo Ala na xina danka. Donc na kui Ala xa xeera sallallahu alaihi wasallam xana xa fe barali muslimi ye ta so fe dan be ma e min na Ala xa xeera xa fe ma wo xa gbo wo ngama sa Ala xa na mi menara mi xina min fa itan na xa fala i bara xaran ha akola eto ya ti dunya birin kui abida nan na mauludu fera i wule nara i nondi mara i mun nondi i bara wule fala i bara to nge fala mi xina xala fe Ala xa xeera fera xala xono nama. Ba ana xan fe gbate yo mu duniya kui sono ana memme na xan kanu a kanu har sa duniya birin be wonna to ne Ala xa xera Nabila Musa wonna mene Ala we nara boxi duniya na boxi be Tursina Ala ban tan kan hana nti na fari na Tursina a we menne eno Ala mais a soma menni Ala naxa be akhla'an alayka naxa Musa xa sankiri firinba Nabila Musa xa sankiri ba na ti temi na boxi fari manni eno Ala xa weya nta ta ibartina mais Ala xa xera Ala tongone boxi fari arte korsole fede fugida maleke da maleke na Ala xa xera muxu tambardande sebe be tan kambira muxu tamuna kolon muxu ma ñere noma siga Ala lankila tongo arte fa ha esalu yire kiri eno Ala xa xera tolu yire kiri na bien me Ala ma basa bale sankiri ba da meme tan sa sankiri to ko na kana ha sati Ala xa tapi fari eno Ala xa luka ba.